So, Dia daoibh a chairde. Tá's agam go bhfuil cuid agaibh measartha tuirseach anseo, is maidin fada cheana féin, but is mise Conchúr Ó Muadaigh agus is ball den Dream Dearg mé. Ar an chéad dul síos, ba mhaith liom lucht eagraithe an symposium an lae inniu a mholadh, is clár spreagúil í seo agus ócáid stairiúil ann féin. Tá sé tábhachtach dúinn ar fad éirí ó na trinsí agus creidim go bhfuil sé ríthábhachtach spás na foghlama a chruthú atá fréamhaithe inár n-eispéiris le go mbeidh muid in ann machnamh agus foghlaim óna chéile agus spás a chur ar fáil don smaointeoireacht chriticiúil agus don mhachnamh ar ár gcuid oibre agus gníomhachais. Deir Henry Giroux, In the context of increasingly oppressive corporate globalism, educators need to resurrect a language of resistance and possibility. For hope is the precondition for an individual and social struggle, and the mark of courage on the part of the intellectuals in and out of the academy who use the resources of theory to address present social pr problems. Deir Paulo Freire, for liberation, you need education that inspires you to think critically, education that frees the mind instead of numbing it. So sílim go bhfuil achan rud atá ráite thuas nó ansin le sonrú inniu, agus gan dabht tá rud éigin le moladh agus agus le spreagadh idir an chomhghuaillíocht seo agus an rud atá bainte amach. Ar an dara dul síos, léiríonn an páipéar agus an cur i láthair seo scéal an Dream Dearg. Mar ghluaiseacht pobail ón mbun aníos agus an frithpháirtíocht pobail agus cultúrtha fréamhaithe i díchoilíniú, agus beidh téama soiléir anseo le Fanon, Freire agus eile, agus sílim nuair a théann muid tríd na sleamhnáin anseo go mbeidh sé ag teacht leis an friotal a dúirt Frantz Fanon ná each generation must discover its mission, fulfill it or betray it. So, beidh ormsa seo a lonnú i gcomhthéacs stairiúil agus sílim an dóigh le cur síos ar seo ná tá an síol curtha agus tá an síol tá an síol curtha agus tá an síol sin ag fás. Fágann muid anseo trí mhór-imeacht nó go fisiciúil tionscadal ar leith a thit amach le bliain anuas. Sin Bunscoil Phobal Feirste, Meánscoil Feirste agus an ócáid is mó riamh i dtaobh na Gaeilge ná an Lá Mór Dearg i 2022. Is mise an chéad duine i mo theaghlach le blianta fada a bhfuil Gaeilge acu. Níor labhair ceachtar de mo dheirfiúracha, tuismitheoirí, seantuismitheoirí Gaeilge. Is léiriú é sin, agus fiú go bhfuil muid anseo inniu, ar cé chomh rathúil is a bhí an polasaí coilíneach maidir le féiniúlacht agus cultúr na hÉireann a chur faoi chois leis na céadta bliain. Tagann mo taithí féin ó bheith ina Ghaeilgeoir i stát a rinne ó bunaíodh í sa bhliain 1921, ár teanga a threascairt, a chur faoi chois, agus a shéanadh agus frustrachas a chur ar chearta ár bpobail. Mar fhreagra ar an leatrom seo ó thuaidh, leag grúpa díograiseoirí gníomhaithe teanga sna seascaidí bunchloch don chéad Ghaeltacht Eorpach a tógadh ar Bhóthar Seoighe, agus chuir siad an síol don athbheochan pobail nua-aimseartha a bhfeiceann muid inniu. Cuireadh oideachas trí mheán na Gaeilge orm i scoil phobail a bunaíodh ag gníomhaithe agus tuismitheoirí Ghaelscoil na bhFál. D'fhreastail mé ar Choláiste Feirste. D'fhás mé aníos mar chuid de phobal a bhí go mór ar an imeall. Sa lá atá inniu ann, áfach, tá Béal Feirste ar cheann de na croícheantracha is mó cainteoirí Gaeilge in Éirinn. Is táirgí iad go leor againn anseo inniu den ghníomhachas ceannródaíoch Ghaeltacht Bhóthar Seoighe. Ag an am, níor thuig aon duine cad a bhí i ndán do Bhóthar Seoighe agus is féidir Ghaeltacht Bhóthar Seoighe a rá go bhfuil an t-uafás oibre le sonrú go fóill. So, Acht Anois, An Dream Dearg, ón mbun aníos. Tá an scéal seo lonnaithe i stair 50 bliain agus níos faide, ach tá sé fréamhaithe i roinnt blianta anuas i gcultúr atáimid ag iarraidh a chineál a thógáil anseo. Ba beagnach 50 bliain ó ré ó bunaíodh an chéad Ghaeltacht i Bóthar Seoighe, tháinig an Dream Dearg chun cinn ag cinntí éagsúla, a bhí ar an dóigh chéanna ag an ngníomhachas díchoilínithe fréamhaithe ar an sean-eiteos ná habair é, déan é. Chuir an chéad Lá Dearg a d'eagraigh pobal na Gaeilge ó thuaidh i mí Aibreán 2014 leis na buanna tábhachtacha maidir le Gaelcholáiste Dhoire agus Tuistí an Tuaiscirt ach níor réitíodh an t-éileamh a bhí ann le fada ar Acht Gaeilge. Ag tarraingt ar an ghréasán gníomhaithe an Lá Dearg i 2014 agus a bhí fréamhaithe pobal na Gaeilge, nó na earthworks agus fortification mar a deireann an Marxach Iodálach Antonio Gramsci síos orthu. Tháinig breis is 50 gníomhaí ó gach cearn den tír le chéile, iad tiomanta gan ligean don cheist ar Acht Gaeilge a shleamhnú go hiomlán ón dioscúrsa phoiblí agus polaitiúil. Agus mar a feiceann muid anseo, seo na gníomhaithe a tháinig le, a bhí ag obair le chéile i 2014. Ar an pictiúr thuas, sin an chéad chruinniú den Dream Dearg in 2016 agus seo muid ag teacht le chéile i 2017. I dtoghchán an Tionóil i mí na Bealtaine 2016, toghadh Aire Oideachais de chuid an DUP den chéad uair ó bunaíodh Cnoc an Anfa. Thosaigh an t-aire a bhí i gceist láithreach ag cur geallúintí réamhthoghcháin i bhfeidhm maidir le athbhunú an Ghaeloideachais trí shraith ionsaithe ríofa a dhéanamh ar phobal na Gaelscolaíochta. Níorbh aon rud nua é sin dúinne i bpobal na Gaeilge, de bhrí go raibh siad ag teacht le cur chuige an DUP i dtaca lenár bpobal, ó athainmniú bád go dtí cur i yogurt agus polasaithe Béarla amháin. Ach tháinig an frustrachas sin sé mhí roimhe sin chun solais nuair a cuireadh san nuair nár cuireadh san áireamh nó nár luadh aon sa dréachtchlár rialtais aon cheann de na gealltanais a bhí ann le fada maidir le straitéis nó reachtaíocht Gaeilge. Ar an 30ú Samhain 2016, tháinig grúpaí agus gníomhaithe Gaeilge le chéile i Cultúrlann McAdam Ó Fiaich faoi bhrat an Tionóil Dearg chun feachtas ar son cearta teanga agus ar son cearta do Ghaeilgeoirí a bhunú. Leag sé amach an géarghá le hAcht Gaeilge neamhspleách atá bunaithe ar chearta tríd gníomhaithe an phobail. Ach fosta, bhí spriocanna eile againn, an Ghaeilge a spreagadh i measc glúin úr, an Ghaeilge a chur chun cinn, cultúr feachtasaíoch a chruthú agus, níos tábhachtaí, léiriú an bréag faoin stát ó thuaidh agus cur chun cinn na Gaeilge le 20 bliain i ndiaidh Chomhaontú Aoine an Chéasta agus Comhaontú agus 10 mbliain i ndiaidh Chomhaontú Chill Rímhinn. Labhrann Gramsci faoin organic crisis agus nuair a bhuail muid ar an 30ú Samhain tháinig ár géarchéim pholaitiúil orgánach féin chun cinn i Nollaig 2016. Bhí an DUP lárnach agus freagrach don scéim cáiliúil RHI inar dódh agus cuireadh amú 500 milliún d'airgead poiblí. An mí céanna, agus díreach roimh an Nollaig, chinn an tAire Pobal ag an am Paul Givan ón DUP scéim sparánachtaí a ghearradh ar dhaoine óga faoi mhíbhuntáiste a bhí ag iarraidh freastal ar chúrsaí Gaeltachta ach nach mbeadh in ann íoc as de ghnáth. Spreag sé sin ár bhfeachtas chun solais. Faoin am sin, i mí Eanáir 2017, bhí feachtas an Dream Dearg faoi lán sheol ar na meáin shóisialta, agus bhí an lógó an fheachtais, siombal agus an suaitheantas an Dream Dearg ar breis agus 15,000 próifíl ar na meáin shóisialta agus ar mhórcheannairí polaitiúil ina measc. Mar gheall ar brú an phobail, chúlaigh an DUP agus fuair muid an scéim sin ar ais. Dúradh ag an am gurb é the straw that broke the camel's back a chuidigh le cinneadh Shinn Féin Stormont a tharraingt go talamh i mí Eanáir 2017. Sna míonna ina dhiaidh sin, d'imigh RHI ó súile an phobail. Ach lean pobal na Gaeilge orthu ag eagrú agus ag cur brú ar páirtí polaitíochta ar Acht Gaeilge. Bhí feachtas ann do seirbhísí óige a bhuaigh muid, spotsholas arís ar an fheachtas. Bhí an Lá Dearg i 2017 ann agus bhí 10,000 duine i láthair. Dúirt Ciarán Mac Giolla Bhéin ar an lá Our message is loud and clear. No government and no settlement and no new political arrangements that facilitate the discrimination and exclusion of Irish speakers. Chinn Shinn Féin i mí Lúnasa 2017 go mbeadh Acht Gaeilge mar bunphrionsabal nó líne dearg acu amach anseo. Ó shin i leith, tá an Dream Dearg i gceannas ar cheann de na feachtais is mó atá faoi stiúir an phobail le glúin anuas, agus tá sé ina eiseamláir mar cheann de na príomhfheachtais neamhspleácha ar son cearta. Tá an Ghaeilge go fóill mar phríomhcheist sna Sé Chontae agus mar gheall ar an ghníomh ón bpobal anuas agus ar an ghníomh an Dream Dearg. Bhí iarrachtaí ann ón pholaitíocht in aontachtas go raibh caitheamh linn go fabhrach maidir lenár cearta agus lenár riachtanais, nó mar éileamh náisiúnach nó mar éileamh de chuid Shinn Féin. Bhí seo d'aonghnó agus mar gheall go raibh siad ag iarraidh ár bpobal a dhídhaonnú. Rinne siad neamhaird ar an réaltacht, ar an phobal agus ar an tacaíocht pholaitiúil agus níos leithne a bhí a bhí agus atá againn. Breis is bliain roimhe sin, agus ar feadh na blianta a bhí, bhí an cheist seo ar imeall an dioscúrsa agus caite i measc an plé ar athmhuintearas, ar féiniúlacht nua, áit nach raibh tagairt nó spás don teanga inti. Mar gheall ar an ghníomh agus ar an brú ar na páirtithe, d'athraigh muid an tírdhreach polaitiúil. Sa toghchán is déanaí, tacaíonn 67 de na freasúraí le cearta teanga agus tacaíonn tromlach de na páirtithe polaitíochta lenár héileamh. Páirtí na Comhghuaillíochta a chuir in aghaidh an reachtaíocht na Gaeilge i 2016 san áireamh. D'éascair seo as gluaiseacht neamhspleách teanga a chothaigh ár gcuid saincheisteanna agus a chuir ar bharr clár oibre polaitíochta iad. Bhí muid croílár cúrsaí polaitiúil ó thuaidh le roinnt blianta anuas. Bhí ceist an fheachtais ar son Acht Gaeilge lárnach agus taobh thiar den mhargadh ar theip i 2018. Bhí sé cuid lárnach den New Decade New Approach i mí Eanáir 2020. D'éirigh Edwin Poots as oifig i mí Meitheamh 2022 i ndiaidh Rialtas na Breataine gealltanas a thabhairt agus b'éigean do Rialtas na Breataine faoi dheireadh Bille Teanga agus Féiniúlachta a thabhairt isteach i mí na Nollag 2022. An Dream Dearg, gluaiseacht ón bhun aníos, ach cén fáth? Taobh amuigh de sin ar fad, léirigh ár bhfeachtas an nádúr seicteach atá le sonrú i bpolaitíocht na n-aontachtach i leith na Gaeilge, agus chomh maith le neamhábaltacht an Stát ó thuaidh stádas oifigiúil na Gaeilge a chur chun cinn agus a thabhairt ar bealach fiúntach, bhréagnaigh muid an cur i gcéill maidir leis an Stát ó thuaidh. Agus cé gur cuireadh fáilte chúramach roimh an reachtaíocht a thug Rialtas na Breataine isteach agus gur dul chun cinn stairiúil í go deimhin, ní hé, ní hé, ní haon ceann scríbe é. Thar aon ní eile, aithnítear anseo an ghlúin úr atá ag cumasú fríd an Dream Dearg, atá dírithe ar phróifíl an Ghaeilge a ardú. Mar a deireann muid i gcónaí, tá an t-aistear chomh tábhachtach céanna leis an cheann scríbe. Duine mar ghníomhaithe, Dúinne mar ghníomhaithe, is é an rud is ríthábhachtaí a tharla ná an próiseas den ghluaiseacht pobail a thógáil, cultúr feachtasaíocht a chruthú agus ar ndóigh an tine sin a lasú sna mílte duine óg ar fud fad na Sé Chontae agus níos leithne, agus nach gcaitear leo mar shaoránaigh den darna grád. Léirigh muid cumhacht na ndaoine nuair a thagann siad le chéile chun athrú fiúntach a dhéanamh agus anois tá treoirphlean láidir againn ní amháin dár phobal féin ach do gach pobal atá ag iarraidh cothrom agus cóir a bhaint amach ar fud na tíre. Dúirt Aonghus McCormick, How do you make change last? Dúirt sí, How do you make change meaningful? Agus is minic dúinne agus gur cuirtear an cheist cén dóigh a raibh feachtas chomh rathúil sin againn. Níl aon amhras gur chuidigh an naimhdeas oscailte ó a leithéidí an DUP linn ar go leor bealaí. Creidim. Creidim go deimhin fá seo go bhfuil an modheolaíocht agus an cleachtas a d'úsáid muid fréamhaithe i gcur chuige duine-lárnach, as ar éascair rannpháirtíocht agus meon úinéireachta ón bpobal i gcoitinne. A mhalairt den chleachtas a d'úsáid an choilíneacht, mar atá dídhaonnú agus a imeallú ár muintire. Bhí a fhios againn go mbeadh brí le athrú. Bhí orainn cur chuige bhí orainn cur chuige a eagrú ar bhealach difriúil agus a úsáid a bhaint as cur chuige a thacaíonn leo siúd a bhí páirteach, a shaoradh agus a chumhachtú. Níl coiste ag an Dream Dearg, níl ordlathas nó ceannaireacht ann ach tá go leor ceannairí againn. Bíonn cathaoirleach ár gcruinnithe ag rothlú. Ní dhíríonn an chumhacht ar líon beag daoine. Bíonn ár gcruinnithe againn i bhformáid ciorcalach, cosúil leis an cur chuige obair óige nó grúpa. Is spás é a spreagann rannpháirtíocht ghníomhach, smaointe nua, a bíonn oscailte i gcónaí do daoine nua idir óg agus aosta. Is fíor chomh coiteann d'aontoileach daoine é. B'fhéidir go déarfadh daoine áirithe gur tosca neamhshuntasach nó neamhábhartha iad seo. Creidim gur é sin a mhalairt agus gur ceann de na príomhchúiseanna go braitheann na mílte go bhfuil páirteach agus go bhfuil siad go bhfuil úinéireacht acu ar an Dream Dearg. Deireann muid i gcónaí, is muid an Dream Dearg, is sibh an Dream Dearg, is cuid den Dream Dearg gach duine a chreideann i cothromas, cearta agus cóir. Tacaíonn Fir leis an leagan amach teoiric Cultural Action for Freedom nó modhanna a n-úsáideann daoine chun athrú cultúrtha a chruthú. Roinneann sé gníomh cultúrtha ina dhá chineál, dialogical action agus anti-dialogical action. Cé go n-úsáideann an impireacht nó agus eile cos ar bholg anti-dialogical lena cumhacht ar agus grúpaí ar leith de daoine a chosaint, is féidir le ceannairí polaitiúil radacacha, agus cuirimid béim ar cheannairí polaitiúil radacacha, an gníomh dialogical a úsáid chun daoine a thabhairt le chéile sa streachailt ar son saoirse agus na ceart. Téann Freire isteach sna modhanna éagsúla anti-dialogical action sin, déanann sé codarsnacht díreach idir sin agus dialogical action, agus úsáideann sé focail ar nós cooperation, unity, organisation, cultural synthesis agus eile. So caitheann Freire cuid mhaith den chaibidil fosta ag amharc ar cheannairí radacacha polaitiúil agus na tréithe a ba chóir a bhfuil a bheith acu chun cuidiú go dílis le daoine atá faoi chois. Sin an fáth a dúirt muid go sonrach go bhfuil go leor ceannairí againn. Is gnáthdhaoine iad na mílte duine sa Dream Dearg ó chill go ceard den saol. Is iad ár oibrithe seirbhísí poiblí, oibrithe bocsaí bruscair, cóitseálaithe Chumann Lúthchleas Gael, altraí, múinteoirí, cúntóirí ranga, oibrithe óige, glantóirí, oibrithe pobail, acadóirí, taighdeoirí, filí, gníomhaithe agus go leor eile. Bhí ról acu go léir. Chaith na mílte daoine seo dearg. Scríobh siad. Tweet siad. Cháin siad. D'eagraigh siad. Tháinig siad. Labhair siad. Sa bhaile, ag an tábla bricfeasta agus dinnéir agus is iad uilig an Dream Dearg. So, tá lipéid curtha orthu mar ghníomhaithe polaitiúil ag an iar-Chéad-Aire Arlene Foster. Tá an ceart aici. Dúirt Adam Ramsey, Of course the Irish language is political. It's always political to, for marginalised minorities to express themselves. It's always political to defend diversity in the face of those who demand a monochrome society. So, chuir mé an friotal ag an tús fá each generation must discover its mission and fulfil it or betray it. Sílim go bhfuil sin soiléir ón ghlúin atá ann anois agus tá go bhfuil siad ag seasamh ar ghualainn Fhaichí. But tá rith an rása le pobal na Gaeilge sa lá atá inniu ann. Thug Rialtas na Breataine an Bille Teanga agus Féiniúlachta isteach i Westminster faoi dheireadh, 3 lá i ndiaidh 20,000 duine freastal ar an slógadh Gaeilge is mó i Bealtaine na bliana seo caite. Tá 7,000 duine, dalta, cláraithe le hoideachas lán-Ghaeilge fud fad na Sé Chontae. An Cailín Ciúin, fadscannán Gaeilge á ainmniú do Oscar. Tá an rapghrúpa Gaeilge Kneecap i measc na ngníomhairí is mó a bhfuil tóir orthu i saol ceoil faoi láthair. Tá muid, tá méadú mór ar éileamh ranganna. a bhfuil tóir orthu i saol Tá méadú mór ar éileamh ar ranganna Gaeilge, le beagnach 25 ionad ar fud fad Bhéal Feirste ag cur ranganna do daoine fásta ar fáil ar fáil ar fud Bhéal Feirste. Freastalaíonn 500 foghlaimeoir ar ranganna in oirthear Bhéal Feirste mar chuid de Turas, togra a bunaíodh 10 mbliana ó shin chun daoine ó phobal Protastúnach a nascadh lena stair agus leis an Ghaeilge. Chomh maith leis sin, Léiríonn figiúirí daonáirimh méadú 43% ar líon na daoine a n-úsáideann Gaeilge mar príomhtheanga agus fás 17% ar úsáid iomlán i measc pobal i gcoitinne. Léiríonn an suirbhé teaghlaigh céatadán níos airde de daoine óga le Gaeilge i gcomparáid leis an ghlúin níos sine. Tá fás agus éileamh na teanga ag teacht le hatmaisféar agus beocht an Lá Dearg i 2022. Lá Dearg a bhí ann anuraidh ach lá ceiliúrtha fosta de 50 bliain agus níos mó de frithpháirtíochta. Tá athbheochan pobalbhunaithe na Gaeilge ag obair ó thuaidh. Tharla sé seo in ainneoin an Stát. Léiríonn sé sin gníomhachas ón mbun aníos, fréamhaithe san idéeolaíocht agus an díchónallú, ceann de na príomhchúiseanna go bhfeiceann muid athbheochan rathúil agus gluaiseacht pobalbhunaithe. Insíonn sé, an rud a insíonn sé dúinn ná, níl an Dream Dearg ag dul áit ar bith, níl an gníomhachas ná na cosmhuintir ag dul áit ar bith agus leanfaidh muid orainn fosta, ag tógáil pobail, ag samhlú todhchaí úr agus go cinnte go bhfeicfidh muid éirí na gealaí.